ʻi he takiau ʻi he kala taʻengata. ʻĒmeni. Folofola ʻi heʻetau festival ʻo e Whakatāne, 511 ʻi he 51. ʻOfa ange ki he lelei, ki he fakataha, ki he kelesi ʻo hotau ʻEiki, hono ivi ngāue mai, tau hao mei he kovi, tau laka pē ki muʻa, tau tuku ai pē ke ofi ki he anga ʻo e ʻOtua. ʻOfa ange ke hunuki hotau mei ʻofa ko e holi, ʻofa Tamai, ʻe tuku ai pē ia ʻo Laumālie, faifai ʻo lomia ngaahi ʻofa pē. ʻOfa pē ke tau ongoʻi, mana ko e feohi, tuku mei he Laumālie, mātaʻia ʻa e ʻOtua, ʻilo ʻi he lea mai, sino taha ʻi ʻolunga, pea ongoʻi ai mo langi. Kolōlia ki he ʻOtua ʻi he taimi kotoa, ko e Tamai Mafimafi, Siʻi kāinga, tau fakataha eni ke tali ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, pea ke kautala mo hotau ʻEiki ʻi heʻetau tali hono sino pea mo hono taʻataʻa. Ko ia ke tau ʻunuʻunu fakataha ki he taloni ʻo e kelesi. ʻA e ʻOtua ʻi he loto tui, ʻe vete ʻetau ngaahi angahala, ne angavaivai. Ke mou pulopula. Mou fanongo ki he ngaahi folofola ko ena ʻa Sīsū Kalaisi, ʻuluaki kau ʻe ʻofa ki he ʻEiki ko homou ʻOtua ʻaki ʻa e kotoa homou loto, homou laumālie, homou ʻatamai pea mo homou ivi. ʻA e ʻikai ke mau ʻofa ki he ʻAfiona ʻaki ʻa e kotoa homau loto, mo e laumālie, mo e ʻatamai, mo homau ivi. Ko e ua e kau ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. ʻEiki, ʻoku mau pehē ai, ʻa e ʻikai ke mau ʻofa ki homau kaungāʻapi ʻo hangē ko kimautolu. Naʻa ke toe folofola foki, ʻoku ou tuku atu ha fekau foʻou, ke mou feʻofaʻaki ʻo hangē ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu, ke pehē hoʻomou feʻofaʻaki. ʻEiki, ʻoku mau pehē ai, ʻa e ʻikai ke mau lava ke mau feʻofaʻaki, hangē ko hoʻo ʻofaʻi kimautolu. ʻEiki, ʻaloʻofa mai. Kalaisi, ʻaloʻofa mai. ʻEiki, ʻaloʻofa mai. Mou fanongo ki he talaʻofa ko eni, kapau ʻoku tau vete ʻetau ngaahi angahala, ko ʻene anga fakamoʻoni talaʻofa mo ʻene anga faitotonu, ʻoku na kau ke ne fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi angahala, pea ne fakamaʻa kitautolu mei he faihala fuluke. ʻĒmeni. 139, veesi 1 ki hono 12, hiki mei ai 23 ki hono 14. ʻA ia veesi 722, mo e 723. ʻA pē muʻa ke tau lau pē muʻa he founga angamaheni, ʻa toki lau ʻi he kaosinga e veesi fakataha. Saame 139. ʻE Sihova, kuo ke hakule au ʻo ʻiloa. Ko ʻeku laka, ko ʻeku tokoto, ʻoku ke sivi pē, pea ʻoku ke maheni mo hoku hala fulipē. Kuo ke kāpui au ʻi ʻao mo tuʻa, pea kuo ke hili kiate au ho nima. valu ki fē mei ho Laumālie na? Te u hola ki fē mei ho fofonga? Kapau te u ʻai ʻa e kapakau ʻo e hengihengi, kapau te u nofo taupotu ʻi he ngataʻanga ʻo e tahi. Ka ne u pehē, ʻĀ, ke ʻufiʻufi au ʻe he poʻuli, pea ke hoko ko e pō ʻa e maama ʻoku ʻi ai. 23. Hakule au, ʻEla, ʻo ʻilo hoku loto ni. Sivi au, ʻo ʻilo ʻeku ngaoʻi. ʻĒmeni. Kēnesi vahe 28, 10 ki he 19. ʻA ia ʻoku pehē ʻene fakalea: Naʻe ʻalu atu ʻa Sēkope mei Peasipa, ʻo ne fononga ki Halana. Pea ne hoko ʻo fāinoa ʻi ha feituʻu, pea ne nofo ai ʻi he pō ko ia, he kuo tō ʻa e laʻā. Pea ne toʻo ha taha ʻo e ngaahi maka ʻo e feituʻu, ʻo ne fokotuʻu mo hono ʻolunga. Pea ne tokoto ai ʻi he potu ko ia ke mohe, pea ne misi. Pea tā ko ha tuʻunga kuo tuʻu ʻi he kelekele, ʻo tau hake hono ʻulu ki he langi. Pea ko e kau ʻāngelo ena ʻa e ʻOtua, ʻoku nau hake ʻo ʻalu hifo ki ai. Tā ko Sihova ʻoku tuʻu mei ʻolunga, ʻo ne folofola mai: Ko au Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame ko hoʻo ʻeiki, pea ko e ʻOtua ʻo ʻAisake. Ko e kelekele ʻoku ke tokoto ai, te u ʻatu ia moʻou mo ho hako. Pea ʻe hoko ho hako ke tatau mo e efu ʻo e fonua. Pea te ke mafola koe ki lulunga, mo hahake, mo e tokelau, mo e tonga. Pea ʻe monūʻia ʻiate koe ʻa e faʻahinga kotoa pē ʻo e kelekele. Pea ʻi ho hako ko. Pea ko eni, ko au ʻoku ʻiate koe, pea te u tauhi koe ʻi ho ngaahi founga kotoa pē. Pea te u fakafoki koe ki he kelekele ko eni. He ʻe ʻikai te u liʻaki koe, kae ʻoua ke u fai ʻa e ngaahi meʻa kuo u lea ai kiate koe. Pea ofo ʻa Sēkope mei heʻene mohe, pea ne pehē: Tā ʻoku ʻafio ʻa Sihova ʻi he potu ni, ka u taʻeʻilo ai ia. Pea naʻa ne manavahē ʻo ne pehē: Hono ʻikai fakaʻilifua ʻa e potu ni, ʻoku ʻikai ko ha potu kehe eni, ka ko e fale ʻo e ʻOtua, ʻio, ko e matapā eni ʻo langi. Pea tuʻu hengihengi hake ʻa Sēkope, pea ne toʻo ʻa e maka kuo ne ʻolunga ʻaki, pea ne fokotuʻu ia ko e pou, pea ne lilingi ha lolo ki hono funga, pea ne fakahingoa ʻa e potu ko ia ko Pēteli, ko e fale ʻo e ʻOtua. Tā ko Lusa ʻa e hingoa ʻo e kolo ʻi muʻa. Kamata mei ai. Sio. Toʻo e uaea ni ki tuʻa. Uaea. Uaea ni ki tuʻa. ʻEkisoto hono 4, ʻe lau mai kitautolu. Ko e pongipongi, ʻa e Kosipeli naʻe tohi ʻe Mātiu. ʻA e 3 ʻa e vahe. ʻI he kamata lau he hono 24. ʻI he 32. ʻA e hiki mei he 36. ʻOsi hono 43. ʻE pehē ko ia. Ko e fakatātā ʻe taha, naʻa ne fai atu kiate kinautolu ʻo pehē: Kuo hoko ʻo tatau ʻa e ʻaho ʻo hēvani, pea mo e tangata naʻe tūtū tenga lelei ʻi heʻene ngoue. Lolotonga naʻe mohe ʻa e kau tangata, naʻe haʻu hono fili, ʻo ne toe tūtūʻi ʻa e tea ʻi he ngaahi vahavahaʻa uite, ʻo ne ʻai. Pea kuo tuku hono sino, pea aʻu ki he fua, ʻe toki hā ai mo e tea. Pea nau kunu atu ʻa e kau pōpula ʻo e tangata, ʻa e tangataʻeiki, ʻo nau pehē kiate ia: ʻEiki, ʻikai ko ha tenga lelei naʻa ke tūtūʻi ʻi hoʻo ngoue? Pea mei fē ai ʻa e tea? Pea tali ʻe ia kiate kinautolu: Ko ha fili pē kuo ne fai eni. Pea nau pehē ki ai: Pea ko ho loto ke mau ʻalu ʻo tuki ia? Pea tali ʻe ia: ʻOua, naʻa ʻilo ange ʻe hoʻomou tuki ʻa e tea, pea mou taʻataʻa ai mo ia ʻa e uite. Tuku pē ke na tutupu fakataha ʻo aʻu ki he tutaʻu. Ka hoko e tutaʻu, te u lea ki he kau tuʻusi: Ke mou tānaki muʻa ʻa e tea, pea na loʻu ke tuku ʻa e uite ʻi he feleoko ʻoʻoku. 36, naʻa ne toki tukuange ʻa e kakai, ʻo ne hū ki fale. Pea ʻunuʻunu kiate ia ʻene kau ako, ʻo nau pehē: Fakamatala mai ʻa e fakatātā ʻo e ngaahi tea ʻi he ngoue. Pea ne tali ʻo pehē: Ko ia ʻoku ne tō ʻa e tenga lelei, ʻe fānau tama ʻa e tangata ia. Ko e ngoue ʻa māmani, ko e tenga lelei, ko e fānau ʻo e puleʻanga. Ko e ngaahi tea, ko e fānau ʻa e tokotaha fou. Ko e fili naʻa ne tō ia, ko e tēvolo. Ko e ututaʻu, ko e fakaʻosi ʻo e kuonga. Ko e kau tuʻusi, ko e kau ʻāngelo. Pea hangē ʻoku tānaki ʻa e tea ʻo tuku ʻasi e afi, ʻo pehē foki ʻa e fakaʻosi ʻo e kuonga. ʻE fekau atu e fānau tama ʻa e tangata ki he kau ʻāngelo, pea te nau tānaki mei hono puleʻanga ʻa e tūkiaʻanga kotoa pē, mo kinautolu ʻoku maumau lao, pea te nau laku kinautolu ki he fōnise afi. Ko e potu ia ʻe toki hoko ai ʻa e tangi, ko e feinga ʻi he tiko ʻi he toki pā. ʻO ʻata mai ʻa e kau fai lelei, ʻo hangē ko e laʻā ʻi he puleʻanga ʻo ʻenau Tamai. Ko ia ʻoku telinga ke ne ongoʻi, ʻo ne fai tāpuekina. ʻOtua ʻi he temipale. Fakatapu atu ki he Fakamaauʻanga ʻo e Tapu ʻia Haka he Langi kuo tau, Haka Tapu. Fakatapu atu ki he Setuata mo hono tokoni, fakatapu ki he kō e faifekau kuo mālōlō ʻi he ʻEiki, kae ʻumaʻā e faifale ʻa fafine. Fakatapu atu ki he faifale ʻa tangata. Tapu ki he ʻeletā, kae ʻumaʻā kinautolu e kau tangataʻeiki ʻo e lotu. Fakatapu atu ki he talavou mo e finemui aʻusia ʻetau fānau. Pea mo kinautolu e kau ʻaʻahi mo lava mai ʻetau kaungā feohi ʻi he feohiʻanga ko ē. Muʻa, ʻoatu e fakamālō ki he ongo setuata pea mo e siasi, koeʻuhi ko e leʻo pea mo e tauhi mo e fakakakato ʻetau ngaahi fatongia, lolotonga naʻe fai e mamaʻo atu ki he konifelenisi ki Tonga, pea toe foki mai ʻo hoko atu e vahefonua, pea mo e ngaahi ngafa kehekehe, ʻi he vahaʻa taimi ko ia, kuo hoko e ngaahi fatongia kehekehe, ki he ngaahi ʻakisia, pea pehē ngaahi fatongia kehekehe ʻi he siasi. Fakamālō atu foki koeʻuhi ko e fakakakato ʻo e ngaahi fatongia ʻoku kotoa pē. ʻI hono ʻahia ʻetau kau mahaki, kae ʻumaʻā ʻetau kau toulekeleka. Pea pehē ki he ngaahi failotu naʻe fai. Pea ʻikai ngata ai, ko e ngaahi lotu hūfia naʻa mou fakakakato ʻo ʻinasi ai ʻa e motuʻa ko eni, kae ʻumaʻā e fāmili, koeʻuhi ko e ngaahi lotu hūfia ʻoku fakakakato. Pea pehē foki he konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e vahefonua ʻi Nuʻusila ni, ʻi he ngaahi lotu hūfia naʻa mou fakakakato. Fakaʻamu pē ke fakahoko atu e pōpoaki ʻofa ʻa e ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga mei Tonga, Faifekau Toketā ʻAhio, kae ʻumaʻā ʻa e Sekelitali Lahi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. ʻA e fakamālō, pea mo e pōpoaki talamonū kiate kimoutolu kotoa. Kae ʻumaʻā foki ʻa e ngaahi pōpoaki mei he kau taki lotu, mei he kau faifekau, kau setuata, pea mo kinautolu naʻa nau faʻahia ʻa Aotearoa ni, ʻoku fakahoko atu ʻa ʻenau ʻofa, pea mo e fakamālō kiate kimoutolu. Pea ko e meʻa mo e lava, pea mo e Palesiteni ko ia ʻo e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila ni, Faifekau Prince Tevaneiteni, kae ʻumaʻā Palesiteni mālōlō ʻo Vaccination naʻe fakahoko mai, ke fakahoko atu ʻa ʻena ʻofa, fakamālō kiate kimoutolu, ngaahi lotu hūfia kuo mou fai. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakaʻosi ʻaki ʻa e tō kolokola ʻa e Tama Tuʻi, Pouono, naʻa ne tō kolokola fakamamafa ʻa e tokanga ki he ako, tokanga ki he moʻui lelei ʻi he ongo taʻu ʻe ua kuo situʻa ki ai, pea ʻi he taʻu ni naʻa ne tō kolokola ai ʻo fakamamafa ke fai ʻa e tokanga ki he fakapotopoto ʻo e paʻanga, pea pehē foki ki he ngāue, kae ʻumaʻā e ngaahi koloa ʻoku tau tauhi fakasetuata. Pea naʻe ʻi ai foki mo e konga ʻa e tō kolokola, ko e tō kolokola ke fakaaʻu atu hono ʻofa kiate kimoutolu kotoa, ʻa e kakai Tonga ʻi he feituʻu kotoa pē ʻo māmani ʻoku tau ʻi ai. Ko e veesi malanga ʻoku hā ia ʻi he tohi Sēnesi, vahe 28, veesi 10, veesi 13 ki he 15, fakamolemole. Vahe 28, veesi 13 ki he 15. ʻA ia ʻoku fakamamafa ʻa e veesi ko ia ʻi he ngaahi meʻa ko eni. Ko e kelekele ʻoku ke tokoto ai te u ʻatu ia moʻou mo ho hako. Pea ʻe hoko ho hako ke tatau mo e efu ʻo e fonua. Pea ʻe monūʻia ʻiate koe ʻa e faʻahinga kotoa pē ʻo e kelekele, pea ʻi ho hako foki. Pea ko eni te u ʻiate koe, pea te u tauhi koe ʻi he ngaahi founga kotoa pē. Pea te u fakafoki koe ki he kelekele ko eni, he ʻikai te u liʻaki koe, kae ʻoua ʻoku ou fai ʻa e meʻa kuo u lea kiate koe. Veesi 44 pē, ko e moʻui ʻi he kelesi. Saame 28 veesi 13 ki he 15, ko ʻetau fānau, mahuʻinga pē ke mahino kiate kimoutolu, ko e palōmesi eni, ko e talaʻofa eni ʻa e ʻOtua naʻe tō kia Sēkope. Ka ia, ko e promise ʻa e ʻOtua naʻa ne pehē kia Sēkope, ko e the land in which you are lying at, I will give it to you and your descendants. And your descendants will be a great nation. Everyone will be blessed through you, and also the land and your descendants. I will be with you. I will keep you wherever you will be. And when you come back, you will own this land, and I will not neglect or leave you. Ko e kelesi, ko e moʻui ʻi he kelesi. Ko e kelesi, ko ha faʻahinga monū, pe ko ha faʻahinga tāpuaki, ʻoku tō ki ha taha, pe te ne maʻu ʻa e tāpuaki ko ia, taʻe ʻi ai haʻane totongi, taʻe ʻi ai haʻane taau, ke maʻu ʻa e fuʻu tuʻunga lelei ko ia. Ko e meʻa ia. Ko e kelesi, ko ha monū, pe ko ha tāpuaki, ʻoku tō ki ha taha, ke ne maʻu ʻa e lelei, ko e fuʻu tuʻunga monū ko ia, taʻe ʻi ai haʻane totongi, ke ne maʻu ia. Pe ko haʻane taau, ke koloaʻia ai. Ko e grace, ko e ʻaloʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua, it is not an achievement, pe ko ha lelei naʻa tau fai, ke tau acquire ai ʻa e kelesi ko ia ʻa e ʻOtua. It is just sheer love of God kiate kitautolu. Ko e meʻa ia ʻoku ui ko ia, ko e kelesi. Ka ko hono ʻuhinga e lotu ko ia, fakaʻosi ʻaki e ngaahi feʻanga, pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e kelesi ia ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ko e kelesi ia naʻe ʻohake kitautolu ki ai, but it is the love of God. Pea mo e fellowship ʻa e Holy Spirit. Mātuʻa ʻi he kelesi, ko e ʻaloʻofa, ko e ngāue mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Ko e talanoa ko ē ʻa e ʻaho ni, ko e talanoa ki he taimi naʻe ʻalu ai ʻa Sēkope. Fekau ʻe heʻene ongo mātuʻa kia Sēkope, taau pē Sēkope ke ke ʻalu, ʻalu ki he fāmili pē ko tautolu. Kae ʻoua ke ke mali koe heni Kēnani. ʻAlu ki he fāmili ko tautolu, maʻu ai ha taha pē hotau kāinga, pea ke mali mo ia. ʻAlu ko ena ʻa Sēkope, manatuʻi, naʻa ne ʻosi hanga ʻo lohiakiʻi, pe naʻa ne hanga ʻo fakatau ʻa e tuʻunga ʻea. ʻA e tuʻunga ʻea, mei hono taʻokete, pea ko ʻene ʻalu ko eni ʻa Sēkope kuo fai hono ʻiloʻi, ʻalu atu ʻa hono taʻokete ʻoʻona. ʻAlu atu ia ko ē ke tāpuakiʻi ia ko ē ʻene tamai ʻe ʻAisake. Manatuʻi naʻe fulufulua hono brother, pea ʻalu ʻa Sēkope ia ʻo tui ʻa e fulufuluʻi manu. Ko ia naʻe ʻosi tui ʻa ʻAisake pea ʻalu ʻo kole ki ai ke tāpuakiʻi ia. Pea tāpuakiʻi ai ia, ʻo tō ki ai ʻa e tāpuaki ia. Ka ko ʻene ipu sūpō foki, naʻa ne fakatau ʻaki ʻe ia ʻa e tuʻunga ʻea. Pea ko e, naʻe ʻikai kau ai ʻa e tāpuaki ia. Ko e tāpuaki naʻe kei pukepuke ia ʻe hono taʻokete, ke toki ʻalu atu ki heʻene tamai ke tāpuakiʻi ia. Kolosi ʻa Sēkope ia, fai e fakakaukau ko eni, ʻe ʻalu ʻo lohiakiʻi ʻene tamai ke tāpuakiʻi ia. ʻE hanga leva ʻi heʻene taumaiʻi ʻa ʻAisake, tā kuo kiʻi ia. Ko e taimi naʻe toki ʻalu atu ai hono taʻokete, kuo fakahoko ange ʻene taumaiʻi. Kātaki, ne haʻu. Tā ko ē ʻoku toki ʻilo eni kuo kākaaʻi ʻe ʻAisake pea kuo tō ʻa e tāpuaki kiate ia. Ko e kelesi, ko e tāpuaki, pe ko e monū, ʻoku tō ki ha taha ʻoku ʻikai taau, pe ʻoku ʻikai haʻane totonu ke ne maʻu ia, ʻo hangē ko ia ko ʻetau talanoa ko ia kia Sēkope ʻi he pongipongi ni. Naʻe tō ki ai e tāpuaki koeʻuhi pē ko e kelesi ia ʻoku ʻave kiate ia. Ko e kelesi, ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu pea ne ʻomi ʻa e monū mo e tāpuaki. Makatuʻunga pē ʻi heʻetau kei nofo angahala, kuo pekia ʻa Kalaisi maʻa ʻetau hia. Ko ʻetau moʻui, ʻoku tau moʻui ʻi he kelesi. ʻOku ʻikai makatuʻunga ʻi heʻetau lava meʻa, pe makatuʻunga ʻi heʻetau mamahiʻi meʻa, pe makatuʻunga ʻi ha ngāue lahi kuo tau lava, pe ko ha tukufakaholo fakaetotoʻiʻeiki, pe tukufakaholo fakaefaifekau, pe fakaepoto. Ka ko e kelesi, ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻo fakakoloa atu ʻa kitautolu. He ʻaho ko ena ʻa Sēkope, ʻalu atu ʻo aʻu ki he feituʻu, pea pehē ʻoku ne ongosia, pea poʻuli, pea toʻo mai e fuʻu maka ke tokoto hifo ai ʻo mohe. Pea ʻi heʻene mohe ko ia, pea ne sio ki he kau ʻāngelo, pea fuʻu tuʻunga, pea ko e fuʻu sitepu. Lele pē ia mei māmani ʻo ʻalu ʻo tau ʻi loto hēvani. Pea feʻaluʻaki ai e kau ʻāngelo, pea toki ake hake ʻa Sēkope ʻi he pongipongi ʻe taha, pea ne toki pehē, ʻA, tā ko e matapā eni ʻo langi, tā ko e heni ʻa e ʻOtua, ʻo hangē ko ia, ko ʻetau himi ua ko ia, naʻa tau ʻilo ai. Pea he ofoofo, pea mo e hanga ʻe fakakaukau ʻa Sēkope ki he awesome ʻa e ʻOtua, ki he taumamaʻo mo e fakaofo ko ia ʻo e ʻOtua, koeʻuhi naʻa ne pehē kuo ne hola ē mei hono taʻokete, pea mavahe mei hono fāmili, pea ne ʻalu ko ia. Meʻa eni te tau ʻohovale ki ai, ke ofo kiate kitautolu. Koeʻuhi, taʻengali pea mo Sēkope. Ko ia ko e foha ia ʻo e tangata lotu ko ʻAisake, tui ʻOtua. Ko ia ko e mokopuna ia ʻo ʻĒpalahame, ko e tui ʻOtua. Pea ʻene ʻosi tō ʻa e palōmesi ko ia mo e talaʻofa ko ē naʻe tō kia ʻĒpalahame. Ko ia eni ʻoku fakahoko ange ko ē kia ʻAisake. Pea ongoʻi ai ʻe ʻAisake ʻa e awesome ʻa e ʻOtua. ʻA e ʻOtua fakaofo, ko e ʻOtua ʻoku taau ke fai ki ai e ʻapasia, ko e ʻOtua ʻoku taumamaʻo. Fakafuofua ki he lau ko eni ʻi he Saame. ʻOtua, ko e tokoto hifo, ko e tuʻu hake, ko e ʻAfio. ʻAlu hake Saame pea pehē, even kapau te u hanga ʻo ʻomai ʻa e wings of the morning, mai e kapakau e pongipongi, pe ko e kapakau e hengihengi, ko ia ʻoku ʻave taha ke u puna. Talamai he Saame, kuo ke toki ʻalu atu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ko ē ʻo māmani, kuo ke ʻosi ʻi ai koe, ʻOtua. ʻOtua fakaofo. ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo ʻoʻi kitautolu ke tau ʻapasia kiate ia. Ko e faʻahinga ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo ʻoʻi kitautolu ke tau manavahē, ke tau ongoʻi fakaʻapaʻapa kiate ia. Ko e faʻahinga ongo tatau ko ia ʻoku fakamatala ʻe he Saame, tā ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe puli ʻe ʻOtua, he ʻoku ke hanga ʻo sivi mo ha kulea. Nē, hiva e fānau, talavou nau pehē, ʻi heʻenau hiva, ʻoku search ʻi he meʻa. Kumi heni, kumi hena. Ko e hakule, ko e taupoʻi taha ia, pe ko e mālohi taha ia, pe ko e ʻosiʻosingamālie ia ʻa e meʻa ko e kumi. Pea tau ʻoange leva he kau Tonga e foʻi lea ko e hakule. Ko ʻene kakato ia ʻa e meʻa ko e kumi, pe ko e search. ʻOku fakatongaʻi ia he kau Tonga ko e hakule. Pea lea leva e tangata, ko e tokotaha fatu Saame. ʻOku ke hakule au, koeʻuhi kuo ʻosi maʻa lelei kitautolu, hono sivi mo e vakai ʻa e ʻOtua, ʻoku hā mai pē mei muʻa ʻo ʻalu ki mui. Hā mai pē mei he kuohili ʻo aʻu mai ki he kuonga ni pea aʻu ki he kahaʻu. Pea pehē mai, teʻeki ai ke u lea, even teʻeki ai ke u lea, ʻe ʻOtua kuo ʻosi ʻafioʻi au. Ko e ʻOtua lahi, ko e ʻOtua mafimafi, ko e ʻOtua poto, pea ko e taau pē ke fai e lotu ki ai. He ʻoku hangē ko eni ʻoku pehē. Ka ʻoku hangē ko e hanga siʻi lolo ʻilo. ʻA e kiʻi talanoa kotoa pē ʻo kau ka. Kiʻi fakakulikuli kotoa pē ʻilo siʻi lolo ka. ʻI he meʻa. Ko e mimi hangē pē siʻi lolo ka ʻOtua ka. Koeʻuhi ko e hā, te u fakaʻehiʻehi naʻe ʻi ai ha kiʻi lea hala ʻo ʻilo ʻe siʻi lolo. Naʻe hanga siʻi lolo ʻo folahi au ʻi māmani naʻa. Ko e tēvita ʻo pehē, mo pehē, mo pehē. Koeʻuhi ʻoku ne ʻilo ʻa e minimini meʻa kotoa pē ʻoku kau kiate au. Ko e meʻa tatau, ko e folofola pea mo e kelesi ko ia pea mo e mahi, mo e lahi ko ia ʻa e ʻOtua, ʻoku tau fakahikihikiʻi ia, ʻe tau fakaofo kiate kitautolu ʻa e anga ʻo e tuʻunga ko ia, ʻo e mafimafi ko ia ʻo e ʻOtua. Meʻa ʻoku tau monūʻia ai, ʻoku tau maʻu ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku lahi, ko e ʻOtua ʻoku mafimafi, ko e ʻOtua ʻoku mohu kelesi. Manatu ki he hiva ʻi he meʻa, ʻEiki Sihova, mohu kelesi, ʻafio mai ka mau fai tukupā, te mau tau ʻa heli, pea mau tā e uasi he tau ʻo ka fai. Koeʻuhi ko e hā, koeʻuhi ko e mohu kelesi ko ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻo polopoloaʻi kitautolu. Kosipeli ko ena ʻa Mātiu, ko e fakamatala mālie he talanoa fakatātā ko eni ki he uite mo e tea. Tau longa e fakamatala lēsoni, naʻe ʻikai ko e kau pōpula naʻa nau fai e tō. Naʻe tala mai he fakamatala ko ē tohi ko e lea ni ko e kau pōpula ki he ʻEiki. ʻEiki, ko koe naʻa ke hanga tō ko ia ʻa e ngoue, pea naʻa ke lulu ko ia ʻa e uite, ko eni kuo tupu hake ʻa e meʻa ia ai ʻoku kehe. Pea, ʻe hā, te mau hanga ʻo taʻaki. Pea tala mai ʻe he tangata ko ia, ʻikai, tuku pē ia ke na tutupu fakataha, ʻe faingataʻa ke ʻilo ʻa e kehekehe ʻo e uite pea mo e tea. Tuku pē ke na tutupu hake pē, pea ko e aʻu ko ia ki he taimi ʻo e utu taʻu, pea ʻe toʻo leva ai e tea ʻo ʻave ki he ʻo tutu, kae toʻo mai leva ʻa e fua ko ē ʻo e uite. Ko e ʻuhinga pē taimi ʻoku na tutupu ai, ʻosi ʻilo pē he tangata ia haʻana ngoueʻanga, naʻe ʻi ai e fili naʻe haʻu ia ʻi he poʻuli ʻo lulu ʻa e tea ʻi he ngoueʻanga uite ko eni. Tau ʻi ai pē ʻikai ke ʻopo e tokotaha ngoue ka ne pehē pē. Sai, tuku pē, ʻi he kapau te tau feinga ke tau toʻo, ko ʻetau taʻaki ko ē fuʻu uite, ʻe mataʻaki ai pē, ko ʻetau taʻaki ko ē fuʻu tea, ʻe mataʻaki ai pē mo e fuʻu uite. Pea ʻosi ange, kuo tau helaʻia noaʻia ʻi hono fakamole noaʻia ʻetau ngāue ʻoku fai, ka ʻoku mahuʻinga ke tuku pē ʻa e konga. Pehē pē ngaahi palopalema ʻi he anga ʻetau nofo. Ko e foʻi hoko ʻoku tau feinga ange ke vete. Kapau ʻoku meimei ke hoko ʻa e foʻi hoko ko ia, taau ke tuku heʻene kei hoko, naʻa hoko ʻetau vetevete, feinga ke vete, pea motu ua ai, pea taʻeʻaonga ai, pea Ko e taimi ko eni naʻe hiki ai e Kosipeli ko ena ʻa Mātiu, fakafuofua naʻe hiki ia he taʻu 80, pe ko e taʻu 90. ʻA ia ko e ʻosi naʻe ʻi ai ha taʻu ʻe 50 mei he pekia pea ko e kalusefai ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻosi hanga he kau Loma ʻo fakaʻauha pea mo e temipale pea mo Selusalema. Taʻu naʻe 10 tupu pe 20 hili ʻa e tō ko ia mo hono fakaʻauha e temipale. Pea hiki ʻe Mātiu e talanoa fakatātā ko eni. Ko e feingaʻi ke mahino, ko e ʻAlo ʻa Sīsū Kalaisi naʻe kalusefai, kuo malangaʻi foki e toetuʻu ko ia ʻa e ʻEiki pea mo e puleʻanga ko ē ʻo hēvani ʻo hangē ko e lave ʻe ai e fakamatala. Pea ne pehē leva. Ko e hā hono ʻaonga ko e fakalea ʻo e Kosipeli. Tuku pē ke na tuku fakataha. He kapau te tau fakafepaki ki Loma, ko Loma ʻoku tapu ko ē ko ia ʻa e tēvolo ʻoku ne lulu ʻa e, pe ko e tea ai. ʻOua te tau toe fakafepaki ki Loma, manatuʻi naʻe fai mai ʻosi kalusefai Sīsū, fai mai ʻosi pea tutu pea mo e temipale, ʻosi ko ia toe fakaʻauha atu e tokolahi ʻo e kakai Siu. Pea pehē he anga ko ē ʻo e fakakaukau, hono ʻohake ʻo e talanoa fakatātā, ke fakamamafaʻi ko e puleʻanga ʻo hēvani, pea mo e ʻenipaoa, pe ko e puleʻanga ʻo Loma ʻi māmani. Pea ko e tuʻu ko ia ʻa e ongo puleʻanga, naʻe taau, ko e kau Kalisitiane, pea mo kinautolu ko ē ʻoku lotu, mo ʻofa, mo tui, mo mamahiʻi ko ia ʻa e puleʻanga hēvani, ʻoku taau ke nau fai fakahala. ʻO ʻoua te nau fai fakamaau, kae sai pē ke nau lea fakapalōfita. Kae mamafa ange ʻa e lea fakapalōfita ʻi he feinga ke nau fai fakamaau. He ko e fai fakamaau ē naʻe hoko ai ʻa e faingataʻa naʻe fakaʻauha ai kinautolu. Ko e taimi lahi ʻoku hoko e ʻū meʻa ʻi he anga ʻetau ngāue, pe ko ʻetau moʻui fakafāmili, pe ko e moʻui fakasiasi, ʻoku tau tangi kitautolu ki he fakamaau. Kae tuai ʻa kitautolu ke tau pukepuke pē ʻa e lea fakapalōfita mo e akonaki ʻoku fai atu ʻa e akonaki ko ia. Ka ʻi he fai fakamaau, faifai atu ʻo movete ai ha siasi, faifai atu ʻo movete ai e nofo ha fāmili lelei, faifai atu pea movete ai pea mo ha puleʻanga. Koeʻuhi ko e mālohi mo e tataki ʻi he fai fakamaau, kae siʻisiʻi ange ʻa e kelesi, pe ko e meesi, pe ko e ʻaloʻofa ʻi he ngāue. Ko e akonaki ia pea mo e fakakoloa ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu ʻi heʻetau fononga ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku hoko ia ko e fakamoʻui kiate kitautolu. Kapau te u ʻai atu eni ko hoʻomou uāleti, ko e hā e meʻa ʻoku faʻo ai e uāleti? ʻI he meʻa kātoa ʻetau moʻui, faʻo ia e uāleti. Konga lahi. Faʻo ai e laiseni, ko hai kita, tuʻu ai e fale, tuʻu ai e motuʻasila. ʻOku tuʻu ai e kiʻi kaati koula, nautolu kuo penisoni, maʻu ai e ʻū meʻa ko ia, maʻu ai mo e kiʻi kaati pangikē, koeʻuhi ʻoku te ʻalu, ko ʻete moʻui fakaʻaho, meimei ke vilovilo, hā e meʻa ko ē ʻoku te faʻo ko ē heʻete uāleti ko ē ʻaʻata. ʻOku tuku ai e meʻa kotoa. Ko e credit card ko hoto moʻua. Ko e hā e silini ʻoku te fakahū nofo he pangikē, ʻoku nofo kotoa. Ko e hā e meʻa ʻoku te moʻua, ʻoku te tātā, ʻoku nofo mo ia he kaati ko ē ʻa e faama. Pe ko e hā e faʻahinga kaati ʻoku ʻi ai, warehouse. Hoto moʻua mo e paʻanga ʻoku maʻu, mo e hā e anga e tūkunga ʻata, ʻoku nofo ia. ʻOku nofo pē ʻa e uite, ʻoku nofo ai mo e tea. ʻOku nofo pē ʻete credit, meʻa ko ē ʻata ʻoku mahuʻinga, ʻoku te lava ʻo tohi mai mo e pangikē, ʻoku toe nofo pē ai mo e moʻua ko ē. And you can't afford to throw it away. Mahuʻinga ke takai holo ko e uāleti, he faʻo ai ʻa e meʻa kotoa pē ʻo e moʻui. Ko e ʻaloʻofa ko ē ʻa e ʻOtua, no, don't throw away. Ko e kaati moʻua. Faʻo pē ʻi loto. Faʻo pē ai mo e kaati pangikē ʻoku kau ki ai hoʻo vaʻe. Faʻo pē ai mo e kaati ko ē ʻaʻau ko ia, ʻoku ke heka taʻetotonu holo ai he pasi. Kātoa e meʻa ko ia, faʻo kotoa pē ia. Toki ʻi ai pē ʻaho, ko e ʻaho ia ʻo e aofangatuku, ʻe mahino leva e meʻa toʻo. Ko e meʻa ia ʻoku moʻua, ko e meʻa ia ʻoku ʻikai moʻua. He ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Ke ne kelesi. ʻOku ne ʻafioʻi koe, ʻetau tangutu, mo ʻetau tuʻu, mo ʻetau tokoto, mo ʻetau lea, mo ʻetau lotu, mo e ʻikai ke tau lotu, mo ʻetau hilo, mo ʻetau meʻa kotoa. Hangē pē ʻOtua, pukepuke pē kitautolu. Ko ʻene pē ʻi ai kitautolu ʻa ʻetau ngaahi vaivaiʻanga. Ko ʻene ʻofa ko ē kiate koe, ko ʻene ʻofa kiate au. ʻOku tau moʻui ʻi he kelesi ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Ko e tui, ʻai ke tau lau fakataha ʻa e tui ko ia ʻa e kau ʻaposetolo. Veesi 8. Veesi 8, ke tau fakahā ʻetau tui ki he ʻOtua, ke tau lau fakataha ʻa e tui ʻa e kau ʻaposetolo.